بونجور، مرحبا بكم معنا في لاشين دو في تكنولوجي. معكم هند حجار، اللوغو الخاص بي في باترفلاي. في هاد الفيديو غادي نشوفو لا كوريكسيون ديكزامان دو فان دو فورماسيون 2017 لا بارتي SQL فاريون 2 دو دوزيام جور. الوغ قبل ما غادي نبدا ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد تاعنا. وسي لا فيديو نال الاعجاب ديالكم يمكن لكم تخليو لايك باسكو غندير ميف جديد ان شاء الله باش تستافدوا منه وتوصلكم ليدي. وسي تقدروا تخليو ان كومونتير ou bien nous contacter في notre page au cas où شي حاجه كانت ما واضحاش. على بركه الله. Alors, l'agence APIC a décidé de réinventer son système d'information afin de gérer les différents certificats d'innovation déposés par les auteurs. Une étude spécialisée a permis de relever la base de données dont le schéma relationnel est le suivant. Donc, la base de données ديالنا كتكون من 5 ديال les tables certificat, auteur, société, innovation et activité. بالنسبة لتابل certificat عندها relation مع l'auteur et l'innovation. La table auteur عندها relation مع la société et l'innovation عندها relation مع l'activité. Ensuite, عطاني une remarque, elle est la règle de gestion. Fait la règle de gestion, le rôle d'elle c'est de comprendre le schéma relationnel et une femme le relation entre tables. فإلا خدينا هاد la première indication, تقولوا لي أنا un certificat d'innovation concerne un seul auteur et une seule innovation. هذا تعني أن la table certificat غتكون عندها relation مع l'auteur et l'innovation. إلا رجعت le schéma relationnel, تلقى بالفعل أن la table certificat عندها relation مع l'auteur et l'innovation. إلا خديت la deuxième indication, تقولوا لي أن un auteur est affecté éventuellement à une société. هذا تعني أن l'auteur عنده relation مع une société. إلا مشيت le schéma, تلقى vraiment l'auteur عنده relation مع la société. Et ainsi de suite. Donc, كيف قلت لي règle de gestion, تنفهم بيهم هذاك le schéma relationnel اللي عطاني وتنقدر نعرف le relation entre tables. Donc, j'espère هاد la note تكون توضحت. Ensuite, عطاني la structure des tables, c'est-à-dire chaque colonne شنو هو le type ديالها et la signification ديالها. Et au cas où ما فهمتش une abréviation d'une colonne, تنجي لهاد la colonne signification تنشوف شنو كتعني. بالنسبة لا première question, تطلبوا مني باش نكري la base de données et chaque table insérer 3 enregistrements afin de faire des tests significatifs. بالنسبة la réponse à هاد la question, déjà جاوبت عليها pour gagner du temps. Donc, في SQL, كيف كتشوفوا, j'ai créé la base, سميتها EFF 2017 variante 2. J'ai créé la table société, activité, ensuite on a la table innovation, auteur et certificat. C'est bon. Ensuite, في chaque table, j'ai inséré 3 enregistrements qui m'طلبوا مني بالضبط. C'est bien. Donc, هذا هو le code pour la première question. إلا لاحظتوا أنني أي حاجة تندير عليها un commentaire comme c'est le code ديالي تيبقى clair et même هذاك le correcteur فاش غادي يكون تيقرا فيه غادي يفهمو. كاينه ensuite واحد la remarque كنت déjà شرت لها في la vidéo précédente اللي شفنا فيه la correction ديال variante 1 أنكم une fois تديكلاراو لا كلي étrangère اللي هي الفورين كي تنفدوا هاد le code on update cascade, on delete cascade, باش ما تيبقاش يدير le conflit ما بين la clé primaire et la clé étrangère une fois supprimé ou bien modifié. C'est bien. Ensuite, j'ai créé un diagramme pour ma base de données, le voilà. فهذا ما طالبينوش مني, juste أنا درتو pour faciliter le travail. Maintenant, غادي نمشي نشوف la deuxième question. Alors, on va mettre en place la contrainte suivante. La table certificat خاص la date de validation تكون supérieure à la date dépôt et la date dépôt تكون inférieure ou égale la date système. Et la table activité خاص le nom d'activité ياخد juste هاد les valeurs اللي عطيني إما industrie, médical, informatique ou bien pharmacien. Donc فاش تيكون الامر كيتعلق بلي contraintes la plupart des cas تنستخدموا la contrainte اللي هي check. Donc هنا تيطلبوا مني باش نكري deux contraintes, une غتكون عندي في la table certificat et l'autre غتكون عندي في la table activité. On y va. Donc je vais commencer par un commentaire اللي هو question 2. نبدا بلا table certificat, donc ça s'appelle alter table certificat. بالنسبه la syntaxe ديال l'ajout d'une contrainte, تستعمل add constraint. نسميها par exemple check date, ensuite l'instruction check. Donc on a vérifier la date de validation خاصها تكون supérieure à la date du dépôt. Voilà. Et la date de dépôt, ça تكون inférieure ou égale la date système liée à la fonction
get date. C'est bon. Maintenant, on va نشوف la table l'akhra اللي هي plutôt activité. Donc activité add constraint, on se met par exemple check non. Ensuite l'instruction check. Donc on a vérifier elle a le nom d'activité. Donc le voilà, le diagramme. C'est bon. Donc le nom d'activité راسيكون في les valeurs les atteignées. Donc نستعمل in. Donc on a dire la valeur industrie, ensuite formation, ensuite informatique et enfin médical. C'est bon. Donc on va exécuter la première. Voilà. Donc on a un problème. Je chauffe la deuxième. Voilà, c'est un différent problème. D'abord, je chauffe la question 3. Donc on dit un petit commentaire. Question 3. Et rejoins la question. Alors, créer une procédure qui affiche le nombre de certificats et le nombre d'innovations pour une activité physique en paramètres. Donc là, تطلبوني باش نكري واحد la procédure stockée عندها comme paramètre une activité انا تنعطي واحد l'activité وهي تتافيشي le nombre de certificats et d'innovations par rapport l'activité اللي عندي en paramètre. Donc هنا غنخدم على la table certificat, innovation et activité. Mais puisque là il dit l'activité déjà qui est la table innovation, c'est pas la peine. Donc la jointure غندخل فيها غير la table certificat et innovation. Donc باش الشرح ديالي يكون واضح غادي نمشيو نشوفوا لو كود باش تفهموا اكثر. Donc نمشي créer la procédure. Donc create procedure. بالنسبه للنو ما عطينيش. Donc غندير لو نون اللي بغيت انا نسميها pros 3. هنا غادي ندير num c'est un paramètre de type entier اللي كيمثل ليا le num ديال l'activité. Ensuite on dit la requête select. Donc select le count ديالاش ديال لي certificats يعني num certificat كنجيب le nombre certificat. Donc تندير ديما السميه ديال لا تابل point le nom ديال le champ as ندير un alias nombre certificat ensuite virgule count as يكون nombre innovation. C'est bon. Donc غادي نجيبو من la table innovation. Et voilà. La même chose تاعنا تندير السميه ديال la table point السميه ديال le champ parce que فاش كتكون عندنا la jointure c'est du préférable ما نديرش directement le nom de le champ. ديما le nom de la table دوت le nom ديال le champ. Donc هنا j'ai fait une bêtise. Voilà. From la table certificat et la table innovation. Et ensuite on dit le critère de la jointure où est le certificat point num innovation, le voilà, est égal innovation point num innovation. Donc je vais faire du copier-coller. Add le critère à le paramètre et and la table innovation, le num d'activité différent, on retrouve le diagramme, est égal le num l'NG le paramètre de la procédure. C'est bon. Donc هنا شنو درنا جبت le nombre des certificats et le nombre des innovations من la table certificat et innovation where هذا c'est un critère ديال la jointure وهنايا خاص le num ديال l'activité يكون égal le num d'activité اللي عندي en paramètre في la procédure. بالنسبه لليا الا كان فيه un espace تنديرو entre crochets ما كانش فيه تنكتبو directement. Donc j'espère maintenant l'idée se contrôle. Je vais exécuter. C'est bon, donc on a un petit problème. Donc d'abord on va voir la question 4. Voilà, dis-moi dire un commentaire. باش حتى داك le correcteur يعرف هاد la requête ديال اش من question. ما يبقاش حتى هو داير. Voilà, donc créer une plutôt c'est une fonction que je retourne pour une activité c'est comme paramètre la liste de ces certificats. Donc on dit une fonction elle a comme paramètre une activité où il que je retourne la liste des certificats. Puisque le retour a dit une liste, donc le type de retour de la fonction a dit table.
دونك انا غادي نخدم على لا تابل اكتيفيتي اي سيرتيفيكا مي الى رجعنا لو شيما ريلاسيونيل تلقى ان لا تابل سيرتيفيكا اي اكتيفيتي ما كاينش بيناتهم اون ريلاسيون دونك انا غنحتاج اون تابل انترميديير وهاد لا تابل انترميديير غتكون هي لينوفاسيون ça marche لان الى رجعت لو دياغرام voilà la table innovation كيف كتلاحظوا عندها relation مع certificat et مع activité donc نشوفوا le code وابخي نعاود نشرح لكم باش تفهموا حتى c'est pas grave donc create function انا عطيها un nom libre نسميها f1 comme paramètre غيكون عندها le name activité de type int ensuite return le type de retour غادي يكون table ensuite as begin end donc ديما انا تنصايب لون تيت ديال لا فونكسيون عاد ابري تنجي ندير لا روكيت ديالي تندير ريتيرن اونتر بارونتيز انا غادي نكتب لا روكيت دونك لا روكيت شنو غادي نمشي نجيب نرجع لا كيسيون كانت اون اكتيفيتي هي كترتوني لي لا ليست دو سي سيرتيفيكا اوكي دونك غندير سيليكت étoile from la table certificat voilà virgule et la table innovation voilà where هذا لو كريتير ديال لا جوانتور غادي ناخدو من هنايا سي با لا بين باش نعاود نكتبو and voilà innovation point num activité est égal num acte غنختار هاد لو بارامتر هذا دونك انا تنجيب لا ليست ديال لي سيرتيفيكا هي سيليكت ايطوال فورم سيرتيفيكا باش ما يكونش عندي تاني شي بروبليم غندير سيرتيفيكا بوين يعني كتجيب لي كاع لي شون ديال لا تابل سيرتيفيكا هذا سي ان كريتير ديال لا جوانتور اند لو نيم داكتيفيتي خاصو يكون ايغال لو نيم داكتيفيتي اللي عندي في لا فونكسيون سا مارش دونك انا ما دخلش لا تابل اكتيفيتي في لا جوانتور لان ديجا فيها لو نيم داكتيفيتي سي بون maintenant je vais exécuter. Voilà, c'est bon, donc la fonction Diana a été exécutée avec succès. بالنسبة للا fonction ما تنديروش فيها begin end, donc ما تندخلوهاش في لونتيت ديالها يعني في لا syntaxe ديالها. اوكي maintenant غادي نمشيو نشوفو la question 5 تيطلبوا مني باش نكري un déclencheur qui calcule automatiquement la valeur du champ âge d'auteur une fois sa date de naissance est suivie lors de l'ajout d'un nouvel auteur. Donc, on va dire un déclencheur qui déclenchera minitan ajouter un enregistrement de la table auteur. Donc, non, le déclencheur a dû connaître la table auteur au moment de l'insertion. Donc, non, fait que connaît les déclencheurs, dis-moi ne peut pas tête ou l'année. Donc, on va dire question 5. Je vais faire create trigger. On a un nom tr. On la table liée auteur. On a dit instead of insert. On a fait instead of باش au moment de l'ajout exécuta. On a dit as begin and c'est bon. Ensuite, regarde la question. شنو تيدير؟ calculer automatiquement la valeur du champ âge une fois fait la date de naissance. Donc يعني إلا رجعت لا تابل ديالي انا غندخل لو نيم اوتور لو نون لو برينون لادريس دات نيسونس اي لو نيم سوسيتي بالنسبه لاش ما تندخلوش انا هو تيتحسب اوتوماتيكمون اون فوا تنسيفي لا دات نيسونس بالنسبه لو كالكول ديال لاش كيفاش كيتحسب كندير لاني ديال لا دات دوجوردي تنقص منها لاني ديال لا دات دو نيسونس ça marche donc bref le SQL نقدر نخدم بدو ميثود اما بلانستركسيون داتيف ou bien بلانستركسيون hier OK donc غادي نرجع لو كود donc هنا puisque là ما غاديش ندخلو انايا دونك غنستعمل update يعني تنموديفي على لا تابل auteur set âge donc âge اما غادي نخدم بلا فونكسيون اللي هي داتيف غادي ندير لو كريتير اللي هو hier وهنا غادي ناخد لو شون اللي هو date naissance et voilà وهنا غندير get date c'est bon وهنا غندير where خاص يكون num ديال l'auteur pardon in غندير select num auteur from inserted c'est bon donc انا شنو تندير انا تنموديفي لاج ديال لوتور بالنسبه لاج ديال لوتور
تندير la différence entre deux dates اللي هي بالكريتير اللي هو l'année يعني تندير l'année ديال la date d'aujourd'hui تنقص منها l'année ديال date naissance ou bien la méthode الثانيه هي ندير l'year comme ça ديال get date ونقص منها فوالا l'year ديال date naissance ça marche يعني اما تخدموا بهادي ou bien هادي ما كاينش ان بروبليم سي بون هنا قلت لي هو نيم اوتور انفيرت نيم اوتور فروم انفيرتد فيتاتيا انا هنا ما تنموديفيش لاج ديال لي فاكتور اللي ديجا عندي في لا تابل ديالي يعني تنموديفي لاج ديال لوتور كو سوي ان تران داجوتي سي بور سيلا درت لي نيم ديال لوتور هو لو نيم ديال لوتور كو سوي ان تران داجوتي فروم انفيرتد سي بون maintenant je vais exécuter et c'est bien donc le trigger ديالنا ajouté لينا avec succès donc وصلنا لا fin de la vidéo فنتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله كيف قلت لكم الا كان شي حاجه ما واضحاش تقدروا تخليو لنا ان كومونتير ou bien nous contacter في notre page alors à bientôt